COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Hello dawtmi nulepa u le nau hna, Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha Net thawng kan chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Mai Sui Hlei Ṭial a ruak lamkam an phumnak in thlana an ṭhial ṭhan. Chin ralkap CNA minung pakhat ṭektlaknak in a thi. Mindat peng NLD party mepek sawmnak khuami cheukhat nih an soisel. MP a ṭuan liomi Siami hi ka tei lai ka zumh tiah Notawkap nih a chim. Tonzam peng minung pakhat sinin COVID-19 zawtnak hmuh a si. Tualchung thawng ka rak chim lai. Mai Sui Hlei Ṭial a ruak lamkam an phumnak in thlana an ṭhial ṭhan. Malaysia ah an nunnak a liam i cozah le tanzung lungtlinpinak in Myanmar ram lei ah a ruak an rak tlunpi i Thantlang COVID-19 runvennak lei rianngeitu hna nih luhter an duh lomi Mai Sui Hlei Ṭial cu 2020 October niruk suimilam 9 tluk ah a ruak an lak ṭhan i thlana an ṭhial ṭhan cang tiah thawng kan theih. Mai Sui Hlei Ṭial hi Thantlang peng Lungler khuami Pu Thang Kar le Tlangte khuami Pi Tluang Zi hna i an fanu a si. 2020 September ni 29 zan ah khan Malaysia a umnak in Dawtkua sangmi cung in a tla i atu bantuk in a nunnak a liam hi a si. Mai Sui Hlei Ṭial a ruak an ṭhial ṭhanmi kong he pehtlai in a pi a simi Pi Dawt Tlem Sung nih kan fanu te a ruak an lak ṭhan ding kong ah kanmah chunglei in Kaptir Thang le upa dangdang nih rian ngei sin ah an va nawl hna. A ruak hi lak ṭhan ding ah nawl cu an pek hna nain zan ah a thli in an kan lakter. A ruak a latu zong hi a ruak an rak tlunpi i a phumtu quarantine ah an chiahmi minung pathum kha an si. Suimilam 9 tluk ah ruak lak ṭhan cu an i thawk i suimilam 3 hrawng ah thlan lei ah kan ṭhial khawh ṭhan tiah The Hakha Post ah a chim. A ruak an lak ṭhanmi cu October ni 7 zinglei suimilam 3 tluk ah Thantlang No. 2 thlanhmun ah a thar in a ruak an vui ṭhan cang tiah thawng kan theih. Cun Thantlang ah a ruak luhpi duh lomi kong he pehtlai in Thantlang Sipin Chairman Pu Ram Khar nih tutan kan naunu Sui Hlei Ṭial thihnak kong ah hin Thantlang khuanu khuapa, khua upa, TCF, mino bu, pastor te ruahnak hal a um lo. Chimmi zong zeisan a tlai lo. A poi kan ti cio. Thantlang khuapi kan thluachuah a pit lai ti zong kan phang. Kan lung a ṭha hrimhrim lo. Tu tantakmi chungkhar dihlak tu hi Thantlang khuapi kan ngaithiam hram u tiah khuapi nih kan nawl hna ding a si tiah a Facebook cahmai ah a langhter. Atu bantuk in a hramthawk ah Thantlang chung luhpi an duh lomi hi COVID-19 runvennak caah a si tiah rian ngeitu hna sin in theih a si. A ruak zan ah an laktermi hna kong he pehtlai in a ruak phurhnak le lak ding ah a tawlreltu Pu Kap Tir Thang nih a ruak lak ṭhan ding in khuanu khuapa pawl he nawlnak kan va tuah. COVID-19 runvennak caah tiin minung pali nga te lawng nih nan lak ṭhan lai an kan ti. Cun kanmah lei zong nih kan fanute lamkam i phum ding cu kan duh ve lo caah nawl an chuah ning tein kan va lak ve. A ruak kan lak ahhin amahkhan in kan va lak tiah The Hakha Post ah a chim. A ruak an lak ṭhan hnu ah Mai Sui Hlei Ṭial ruak cu khuachung in luhpi loin khuahelnak lam in an kalpi i thlan ah ruak an vui ṭhan tiah thawng kan theih. Chin ralkap CNA minung pakhat ṭektlaknak in a thi. Chin ralkap ralhmun pahnih Teyin panga nak chungah rian a ṭuanmi No. R 1207 ralkap Pu Thang Bu cu thonghnih kum 20 October niruk ni zanlei suimilam pathum hrawng ah ṭuanvo a laknak hmun Teyin panga hmun ah ṭek nih a tlak ruangah a thi. Hi Chin ralkap CNA a thimi kong he pehtlai in Chin ralkap CNF i thawngthanh le thawnglaknak social media nih a ṭial tiah thawng kan theih. Deborah Sungmi ka si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah handshake in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭet tiin khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Mindat peng NLD party mi pek sawmnak khuami cheukhat nih an soisel. Thonghnih pakul kum Myanmar ram party tling democracy thimnak ah Chin ramkulh Mindat peng in aa zuam dingmi NLD party hluttaw palai cheukhat nihin tiang me pek sawmnak an tuahmi kong ah khuami cheukhat le COVID-19 Response Committee lei nih an soisel hna tiah thawng kan theih. Mindat peng khuapi chungah COVID-19 zawtnak ngei minung 19 hmuh a si i ramkhel party dang zong me pek sawmnak an i din tiah thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in Mindat khuasa Salai Mang Om nih NLD lutlai Daw Aung San Suu Kyi nih amah pumpak in atu COVID-19 zawtnak a karh lio ah mibu pumh lo ding le me pek sawmnak tuah lo ding in a chim. Cun penguk zung le ngandamnak zung lei nih mibu in nan um a si ahcun kokek hartong upadi in tazacuai ding in nawl an chuah. Atu kan dirhmun ahhin rian ngei hna nih mizapi caah an ruah khawhmi a um lo ti awk tlak a si. Khuami hna caah cun leng nan chuah hmanh ah pe thum den in nan um lai. Chungkhar pakhat ah minung pakhat lawng leng nan chuak lai tiin nawl an chuah. Hi a si ko bu ah party lei nih atu bantukin pehzulh in an cawlcangh hi cu khuami pakhat ka sinak in ka lung a tling hrimhrim lo tiah The Hakha Post ah a chim. Tutan thimnak ah Mindat peng in party NLD, USDP, CNLD, UBP, ENDP le UDP le Independent Party pawl an i zuam lai. Hi party hna chungah hluttaw palai minung 22 an si tiah thawng kan theih. Mindat peng mepek sawmnak an tuahmi kong he pehtlai in Chin ramkulh NLD party mepek sawmnak ah rian ngei Salai Isaac Khen nih atu bantuk in mepek sawmnak an tuahmi hi khuami hna nih an lung a tlin lo a si ahcun rian ngei sinah report tuah awk a si ko. Cun mepek sawmnak an tuah ning ah phung he aa kalh a si ahcun zunglei zong ah report nak tuah ko hna seh tiah The Hakha Post ah a chim. Mindat peng chungah COVID-19 zawtnak in a zawmi minung 19 hmuh an si cang caah cheukhat party cu mepek sawmnak tuah loin an i din. Hi hna chungah CNLD party in Hluttaw palai hna tel in chungtel minung 30 cu quarantine ah an lut hna tiah theih a si. MP a ṭuan liomi Siam-i hi ka tei lai ka zumh tiah No Tawk Kap nih a chim. Kale peng Pyituh Hluttaw in MP a ṭuan liomi Pi Khawtin Siam-i cu tutan zuamnak ah cun ka tei lai tiah CNLD party in Pyituh Hluttaw ah aa zuammi Pu No Tawk Kap nih a chim. Tukum February thla ah khan Kalaymyo ah Kawl pawl nih PCME duhlonak langhternak lam an zawh, tapaih an hmauh an ti. Minung 500 hrawng an rak si rua. Tahchunhnak ah, Kawl nih cu bantuk in an ti i me an pek lo ahcun Chinmi vote lawng a si hnga hei ti usih. Cuti a si ahcun Chinmi vote kan i cuh hnga. Chin party ka si i Chinmi nih an ka zaangfah ṭheo lai. Cu tikah cun ka tei lai i ka tling ko hnga tiah Pu No Tawk Kap, CNLD party candidate nih aa tuak ning a chim. Hi kong he pehtlai in Pu No Tawk Kap nih hawikom biaruahnak i lungduh biaphainak i a chimnak ah ka tlin ahcun term khat lawng ka ṭuan hnga, a ruang cu kanmah nak cak le a ṭha deuhmi mino nih ṭuan ve hna seh, cu ti bantuk cun ruahnak ka ngei. Keimah zong hi Chin pawlpi ah OB ka ṭuan. Cycle accident an zamtakmi hna ka char hna i sin ah ka phurh hna ti bantuk le phaktawk cun ram le miphun rian phun dang deuh in ka ṭuan ve peng. Mi nih vote an ka pek i ka tlin ahcun ṭuan ding tampi ka ngei, chim cawk lo ka ngei tiah a chim. Kale peng aiawh Pitu Hluttaw palai MP a ṭuan liomi Pi Khawt Tin Siammi cu ka tei lai ka zumh ko tiah CNLD in aa zuam dingmi Pu No Tawk Kap nih The Hakha Post ah a chim. Tonzang peng minung pakhat sinin COVID-19 zawtnak hmuh a si. Chin ramkulh Tonzang peng Haizang khuami Yangon ramṭhen Bahan khuapi khuasa Pa Ngam Khu Kim sinin COVID-19 zawtnak hmuh a si tiah thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh ngandamnak zunglei rianṭuan pakhat nih atu zawtnak hmuhmi pa hi Yangon ah khuasa mi a si i a khua an thanh tikah Hakha tiin thanh a si caah minung tampi lungrethei in kan um cio. Thil sining kan vun hlat i amah hi Hakha mi a si lo, cun Laitlang ah a um lonak zong hi a sau cangmi a si tiah The Hakha Post ah a chim. Atu zawtnak hmuh a simi pa hi Yangon ah kum nga fai khua a sa cang i Bahan khuapi company pakhat ah rian a ṭuanmi a si. Cun zawtnak an hmuh zong hi facility quarantine ah a um hnu in an hmuhmi a si tiah thawng kan theih. Cun Tonzang peng a si nain Hakha tiah an ṭialnak a ruang zong hi Kawl nih cun khuadang min hi cinken le theih an i harh caah an i foihmi Hakha timi min a chim hi a si tiah a cunglei upa nih a chim chap. Ramkomh ngandamnak le zaanglek zung nih 2020 October niruk suimilam 8 a thanh tiangah zawtnak ngei minung 2033 an si. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha Net thawng kan chimmi cu hi vial hin kan ngol rih lai. Bimang Hlei Ṭial ka si.